Ua ntej no, kuv thov saib siab rau peb cov kev txwj laus neeg uas teeb tsa lub koom txoos kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab, nrog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws. Kuv thov ua tsaug rau peb cov txwj laus neeg nrog rau cov txiav txim kev ncaj ncees, kom tsuas ntsib kev kaj siab nrog rau lub luag hauj lwm, thiab thov ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj koom peb sib tw ntxhais nkauj ntsuab no thiab. Ntawm no kuv yog Maiv Xis, nkauj Hmoob xeem Vwj. Kuv muaj hnub nyoog 22 xyoos, tuaj ntawm lub xeev Tuam Ceeb Luam Phaj Paas tuaj. Kuv yog tus ntxhais ris daim zauv M14. Ces tsoos tsho no kuv yog tus tawm qauv qhia txog peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab kuv nyiam kuv cev khaub ncaws no thiab. Peb Hmoob li tsoos tsho muaj ntau yam uas yog peb li txuj ci. Peb Hmoob muaj paj ntaub ntau yam los xaws ua tsoos tsho zoo nkauj. Peb nyiam dai nyiaj, dai npiv, los ci, los paj ntaub. Peb li tsoos tsho no yog peb li laj lim tswv yim. Tsis tag li ntawd, peb li tsoos tsho tsis yog peb hnav noj peb caug xwb. Peb tseem txiav ua ntau tsav ntau yam tsoos tsho mus koom ntau lub koob tsheej fab dej num, kom luag lwm haiv paub hais tias peb yog Hmoob, peb tsis hnov qab peb tej paj ntaub, txuj ci, zam tsoos Hmoob. Thaum kawg no, kuv thov kom peb cov Hmoob txawj sib hlub sib pab thiab sib txhawb zoo li no mus yav pem suab, kom tsuas muaj tawg paj txi txiv ci ntsa iab mus yav tom ntej. Ua tsaug. Ua ntej no kuv thov saib siab txog rau peb cov thawj coj, nws yog cov coj noj coj ua nyob rau ntawm lub tsiab peb caug no, nrog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua tus. Kuv thov ua tsaug rau cov hlob los yog cov teeb tsa lub tshav pob ntawm no, nrog rau cov niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg txhua tus uas nej tau tuaj pab txhawb tej siab rau kuv. Kuv lub npe hu ua Paj Ntshua, ntxhais nkauj Hmoob xeem Xyooj, hnub nyoog 18 xyoo, tuaj ntawm xeev Vias Cas. Kuv yog tus ntxhais ris daim zauv 15. Kev khaub ncaws Hmoob ntawm no yog tus viv ncaus hu ua Dawb Lis Jacqueline uas nyob rau lub zos Av Liaj, nroog Xais Thas Nis, Tuam Ceeb Vias Cas, uas yog tus muab lub tswv yim thiab lub peev xwm zoo los tawm tau tsoos tsho Hmoob uas kuv hnav ntawm no. Kev khaub ncaws Hmoob ntawm no yog kev khaub ncaws Hmoob piam tshiab uas tseem khaws tau peb Hmoob li qauv paj ntaub cia, uas yog cov laus ib txwm qhia peb cov me ntxhais ib txheej dhau ib txheej. Kev khaub ncaws Hmoob ntawm no yog ib ce khaub ncaws Hmoob uas ntsia yooj yim tiam sis muaj lub xim xyoos zoo, thiab ntsia nws yog ib ce khaub ncaws Hmoob uas muaj xim xyoos kim. Thaum kawg no kuv vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus uas tuaj koom peb nyob rau hmo no yuav pab nyiam kuv cev khaub ncaws thiab muaj lus. Ua tsaug ntau. Zoo siab txog rau ib tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog tus ntxhais ris daim zauv 16, kuv lub npe hu Maiv Nyiaj, nkauj Hmoob xeem Muas, Muaj hnub nyoog 19 xyoos, tuaj ntawm xav Nom Qhas tuaj. Ua ntej tshaj plaws kuv thov muab lub sij hawm no los hais ua tsaug rau tsoom hlob uas tab tsa lub koom haum sib tw nyob rau xyoo no. Tam sim no kuv yuav los qhia txog kuv cev khaub ncaws kuv hnav ntawm no, yog tau pauv los ntawm niam laus Fab Xais nyob rau lub zos Huam Khuam tuam reeb Yees Cas. Yog li thiaj tau pauv kuv cev khaub ncaws no kom zoo li las tis xam koos, thiab hnav tau rau nkauj nyab lub sij hawm noj tshoob. Thaum kawg no thov ua tsaug rau tsoom qhab nab kas mab kas thiab qhab nab tsav tab nas nrog rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws uas nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj koom peb nyob rau hmo no. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav pab nrog kuv nyiam kuv cev khaub ncaws no thiab. Ua tsaug. Ua ntej thiab tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov muab lub tsib pim no los ua tsaug rau ib tsoom txwj laus neeg uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nqis uas tau tuaj muab txoj kev ncaj ncees rau peb cov ntxhais nkauj ntsuab txoj kev sib tw zeeg no, thiab thov ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws uas nej tseem muab nej lub sij hawm muaj nqis tuaj koom kev lom zem nyob rau hmo no thiab. Kuv lub npe hu ua Xia, ntxhais nkauj Hmoob xeem Lauj, hnub nyoog 21 xyoos, sawv cev tuaj ntawm nroog Tuam Ceeb Vias Cas. Kuv yog tus ntxhais ris daim zauv 17. Cev tsoos tsho uas kuv hnav ntawm no yog tsim tawm los ntawm niam Tub Vwj lub khw muag khaub ncaws Hmoob uas nyob rau tab laj Xaub xab ob. Kuv yuav los qhia txog kuv cev tsoos tsho kuv hnav ntawm no. Tsuas yog muab cev khaub ncaws ntawm no hloov raws li txoj kev vam meej nyob rau lub neej tam sim no xwb, kuv yeej hloov tsis tau cov kob cim thiab qauv paj ntaub nrog rau tej puav pheej tseem ceeb ntawm peb Hmoob li tsoos tsho. Ntawm kuv lub xub ntiag yog lub xauv Nyiaj Tshooj. Lub xauv yog ib qho cim ntawm peb haiv neeg Hmoob. Kuv tau siv pluaj ntaub dub los xaws ua kuv lub tsho, vim pluaj ntaub dub yog peb pog koob yawm txwv yeej ib txwm siv txhiab nyiaj pua tiam coj los xaws ua lawv lub tsho, tsis hais pab pawg Hmoob twg li. Ntawm kuv daim tiab, kuv tau siv pluaj ntaub dawb coj los xaws, qhia tau hais tias kuv yog ntxhais nkauj Hmoob dawb uas muaj lub siab dawb. Cov paj ntaub qwj uas kuv coj los xaws rau kuv cev tsoos tsho no, vim kuv pom tau lawm hais tias cov paj ntaub Hmoob no yog ib yam uas zoo puav pheej ntawm peb haiv neeg Hmoob. Txawm hais tias yus yuav yog haiv Hmoob twg los peb yuav tsum khaws cia peb li paj ntaub tsis txhob pub ploj. Kuv tau siv peb Hmoob txoj hlab sim ceeb coj los xaws kuv cev tsoos tsho, vim peb Hmoob txoj hlab sim ceeb yeej yog ib qho zoo ntawm peb Hmoob li ntiag tug uas peb ib txwm muab coj los xaws hnav phim nrog peb Hmoob li tsoos tsho, tsis hais Hmoob dub, Hmoob dawb los Hmoob lees. Tsis tas li ntawd xwb, kuv kuj tis ib lub dab tsho rau kuv sab nraub qaum ntawm no, thiab lub dab tsho no qhia tau hais tias kuv yog ib tug ntxhais Hmoob. Peb cov ntxhais Hmoob, peb li tsoos tsho yeej yuav tsum muaj lub dab tsho nyob rau ntawm nraub qaum ntawm no. Daim paj ntaub no nws qhia txog peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus zoo li cas nyob lub neej qub qab. Tej niam tej txiv ua lub neej nrog daim liaj daim teb, khwv hnub noj hnub. Kawg no kuv vam hais tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws uas tuaj koom kev lom zem nyob rau hmo no, nej yuav nrog kuv nyiam kuv cev tsoos tsho ntawm no, vim nws zoo nkauj tau muaj xam lees. Ua tsaug. Rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, ua ntej no kuv thov saib siab txog rau peb tsoom hlob txhua tus. Thov ua tsaug rau cov uas tab tsa peb lub tsam phiaj nyob rau xyoo no. Xiav Khuam tuaj, kuv yog tus ntxhais ris daim zauv 18. Hnub no kuv yuav los qhia txog kuv cev tsoos tsho no. Kev tsoo ntshua no yog peb kev tsoo ntshua Hmoob uas txheej thaum ub poj ua tseg yawm ua cia, muaj paj ntaub qhua laug coj los dai ua tus qauv qhia hais tias peb yog ib haiv Hmoob uas tseem khaws los txog rau niaj hnub tam sim no. Ces khaub ncaws no yog ua los ntawm tus niam laus Mos Thoj nyob rau lub zos Nom Nyiaj hauv tuam tseeb Vias Cas no. Thaum kawg no, kuv vam thiab cia siab hais tias txhua tus uas tuaj koom peb nyob rau hmo no yuav pab nyiam kuv tsev tsoo ntshua ntawm no thiab. Thov ua tsaug. Xyoo tshiab 2020, rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua ntej tshaj plaws kuv thov hawm txog tsoom hlob uas coj noj coj ua, thiab ib tsoom kev txwj laus neeg uas tuaj txhawb nqa peb rau ntawm lub sam thiaj ntawm no. Ntawm no kuv yog Kheem ntxhais nkauj Hmoob xeem Vaj, uas yog tus ntxhais sib tw tsis daim zauv 19. Hnub no kuv yuav los nthuav txog kuv cev tsoo ntsho uas kuv hnav ntawm no. Cev tsoo ntsho no tau txhawb nqa los ntawm lub khw Paj Mos Lauj nyob rau hauv tab laj xaub xeeb ob, nyob rau ntawm tuam ceeb Vias Cas no. Cev tsoo ntsho no yog ib ce tsoo ntsho Hmoob Luam Phab Npas uas muaj lub ntsiab lus xws li tus txiav tau siv cov paj ntaub Hmoob Luam Phab Npas coj los xaws ua lub tsho thiab daim sev. Ntawm lub caj dab tsho los tseem tau muab txiav ua lub caj dab tsho Suav uas txhais tau tias peb Hmoob muaj keeb kwm los pem Suav los. Ntawm kuv lub ris los tseem tau muab daim qauv tiab Hmoob dub coj los xaws nrog kuv lub ris Hmoob dawb uas txhais tau txog txoj kev sib hlub sib pab ntawm peb haiv neeg Hmoob. Tsis tag li ntawd xwb, kuv tseem tau sia ib txoj hlab npib thiab ib txoj hlab paj liab uas txhais tau tias yog peb tej laus tej qub txeeg qub teg ib txwm coj los, thiab xim liab los tseem yog txoj kev sib hlub tej roj tej ntshav, lub dag lub zog uas peb li poj koob yawm txwv tau tsim kho thiab coj peb los loj hlob nyob rau nim no. Ntawm kuv lub caj dab los kuv tseem tau coj ib lub xauv uas txhais tau tias yog peb Hmoob muaj txoj kev vam meej muaj noj muaj haus, thiab tsis tag li ntawd kuv tseem tau ntoo ib lub kaus mom uas ua los ntawm peb Hmoob txoj siv ceeb. Txoj siv ceeb no yog peb Hmoob li puav pheej uas tej laus ib txwm muaj los. Yog li ntawd thaum kawg no txawm tias tshuav qee tsav qee yam uas kuv tham tsis txog hais tsis txhua los vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv nyiam kuv cev tsoo ntsho no thiab. Ua tsaug.